Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Sir Bimal Koloi long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tini Tipra Motha no haino hai hamjagwi, Bubagrani naharmungno hamjagwi thansa wnglai sinai. Thansa sara Tripura o tei Tiprasa rok yokmung manliya, yok manliya hai hinwi, tini 28 nukhungni 78 voter tini juda juda party, oro CPM, BJP, IPFT, TPF joto yakarwi tini Tipra Mothani bana rom phailaikha. Norok nukhuna chwng joto phainai rokno tini chini block president tongo, organizing secretary tongo, cashier tongo, chini YTF ni vice president tongo, bwrwi, no, TWF ni borok tongo, chwng joto warriors rok, oro Ompi ni frontier ni warriors rok phaiwi borokno khabai khubai chini party o lam soka tei kok rwo borok chwng bahaino chini dolo borokni sukhe dukhe apod bipode chini party borok baino tongnai Tipra Motha o chwng borokno naikolwi tongnai Bubagra baino borokno bahaino tongnai hai hwnwi borokno chwng lam sogwi nakha. Hambai. Chini president kisa kok sakha. Ni election pailaimani ulo tini Ompi block amchaio obono puila chini party ni program. O program wngkha joining program. So tini Ompi block bai khopjak Horipur VC ni Sonkola kami o chwng tini bibhinno dol yakarwi phainai, bishes khlai BJP, IPFT, CPM yakarwi phainai rokno chwng kha kaham bai lamjak sok nalaikha. Tini wngkha 28 poribar ni 78 voter chini Tipra Motha hai khe ba thansa o chapjak phaikha. Ompi o onek ang tong phaikha, norok to bepak sai mano chini Ompi bahai khe somoisa. Leadership kaham kwrwini bagwi onek kosto mano. Haini bagwi tabuk hindi chwng nukmano, thangnai omo phoro bo Patal Kanya bachajak. Haikhe bo bo yang biya, yang biya wngwi chwngno hai hai yakarwi thangphikha. Tei baisa tabuk o chini ADC bo thangnai o bo chini Sodagar phaikha. Om hai khe onek chini 41 Ompi bo leadership kaham manyani bagwi phan kwrwi. Aboni bagwi tini leadership kaham nango. Haini bagwi tini o Tipra Motha bana rom phaikha, chini Bubagrani yak rom phaikha, bini logeno ang himsinai hinwi ang uansugo. Nwng BJP o bo twma por tongmani? Ani BJP o to age thangnai bosoro ani booth president no tongo, aboni pore ani bodla swlai kha, aswkno. Kintu ani voter 12 family ani parani tongkha, 33 voter tongo. Angno, ang kwrwi kha khe borok bo kwrwi kha, ani control o bebak tongo borok. Ani VC election o ani seat hwnkhe chwngno uncontest twlangnai hinwi uansugo. Aswk ani molsom.